Hola, soy Lara del Bosque de la Maga Colibrí, una librería que está aquí en Gijón, frente a la playa de San Lorenzo. Y hoy os traigo un relato, un pequeño capítulo de una de mis novelas preferidas que habla sobre Gijón, Elena o El mar del verano, de Julián Ayesta. Habla precisamente de una excursión a una de las pequeñas playas que hay cerca de la ciudad y para mí es un regreso absoluto a los recuerdos de infancia. Y dice así. Por la tarde, la playa estaba llena de sol color naranja y había nubes blancas y olía a tortilla de patata. Y había cangrejos que se escondían entre las peñas y los niños éramos los encargados de enterrar las botellas de sidra entre la arena húmeda para que no se calentasen. Y todos decían, ¡qué tarde más preciosa! Y los novios se sentaban apartados y cuando empezaba a oscurecer y todo estaba lila y morado, estaban con las caras muy juntas, sin hablar nada, como confesando. Pero lo mejor era el baño de la tarde, cuando el sol bajaba y estaba grande y cada vez más encarnado, y el mar estaba primero verde, y luego verde más oscuro, y luego azul, y luego añil, y luego casi negro. Y el agua estaba caliente, caliente, y había bandos de peces muy pequeñitos nadando entre las algas rojizas. Y daba gusto bucear y pellizcar a las mujeres en las piernas para que gritasen. Y luego que papá y tío Arturo y el marido de tita Josefina nos subiesen sobre los hombros y nos dejaran tirarnos desde allí al agua. Y luego que cogiesen entre dos mayores a un niño y que nos lanzaran por el aire y dijeran, cae al agua como un gato. Y las mujeres con todo el culo hinchado como un globo debajo del traje de baño de la pera dijesen, no hagáis burradas con los niños. Y entonces los hombres nos decían, vamos a darles un susto. Y corríamos detrás de mamá y las tías y las demás señoras y ellas salían gritando del agua y escapaban por la playa hasta que las cogíamos y las llevábamos prisioneras hasta la orilla y allí ellas se sentaban en la arena muertas de miedo. Y tía Honorina casi llorando diciéndole a su marido, no, por Dios, Arturín. Y los niños nos retronchábamos de risa cuando decía Arturín y así estuvimos llamando a Arturín al tío Arturo lo menos una hora hasta que nos cansamos. Pero luego nos cogíamos todos de la mano y las manos de las mujeres temblaban y entrábamos juntos corriendo en el agua y nos tirábamos a plongeon. Pero las señoras no, sino que ellas se sentaban y se quedaban donde no cubría 3 dedos, riéndose como gallinas cluecas. Y como Albertito era tonto, abría la boca y se le llenaba de agua y arena, y después vomitaba y tenía siempre un resquemor amargo por dentro. Y era divertidísimo ver las piernas de tita Josefina debajo del agua, que engordaban y adelgazaban, y eran blancas y verdosas, y daban asco como la panza de un sapo. Y los pedazos de tortilla y las chuletas estaban llenas de arena, y las niñas tenían el pelo mojado, pegado a la cara, y los ojos brillantes, y gritaban, saltando entre los perros, que saltaban también, y ladraban, y corrían a coger las algas resecas que les tiraban. Y luego les echaban lo que quedaba de la merienda, que era muchísimo, tortilla, carne empanada, bonito, y lamían las latas de sardinas en aceite, hasta que las dejaban como espejos. Y el King comía también, pero era el único, mondas de fruta. Y como los hombres decían que no había que dejar ni un papel ni un desperdicio en la playa, porque hay que enseñar a la gente con el ejemplo, amontonábamos las bandejas de cartón y los papelorios aceitosos y las mondas y les prendíamos fuego y después enterrábamos las cenizas y latas que no quemaban. Y después íbamos a vestirnos detrás de las rocas y allí la arena estaba muy fría y tiritábamos y entraba el viento frío porque estaba oscureciendo. Y luego cada cual cogía un bulto y volvíamos a casa. Y volvíamos por el camino cantando y cogiendo moras que aún estaban calientes. Y sentía uno la espalda pringosa y que resquemaba y empezaba a salir una luna muy grande. Y cantaban las ranas y los sapos y olía a tomillo. Y después teníamos que pasar junto a los chigres y los merenderos que estaban llenos de hombres bebiendo sidra y jugando a los bolos y a la llave. Y daba gusto oír el golpe de la bola contra las maderas de la bolera y el clink de la chapa al pegar con la llave. Y había un hombre que cantaba muy bien. Y papá dijo que por qué no nos sentábamos en una mesa de aquellas a descansar un poco y pidió sidra para todos, los niños también.
y sentimos un picor burbujeante por dentro al beberla. Y ya era cuando empezaban las estrellas. Y de vez en cuando se veía un trozo de mar muy oscuro que daba miedo pensar en estar nadando por allí, solo, solo. Y papá y tío Arturo pidieron a tita Josefina que cantase Tengo tres cabritines. Y ella se puso toda colorada y dijo que cómo iba a cantar delante de tanta gente. Y todos se rieron. Y de repente se acercó un hombre que apestaba a vino y le dio a papá una palmada en la espalda y le dijo no sé qué. Y papá lo miró como atravesado y enseguida pagó la cuenta y nos marchamos. Y se oía la música que tocaba en un baile porque era domingo. Y cuando llegamos a Gijón íbamos todos callados, como tristes. Y las luces de las calles eran tristes. Y en la playa se veía el club de regatas lleno de bombillas de colores. Y había mucha gente en la calle y pasaba tocando una banda de música y pasaban automóviles con ruedas blancas y las calles estaban regadas y brillantes y negras y olía a neumático caliente y a colonia y a mar.